Lunse ronghang lapen Indira terang piatum kerap kacuhang. Lason si pini jangmi po ciklo ni phai trok. Ingko repli depani constituency MEC angkang apar depani kengjang ingtiarong kedamtang surih nira ingko rake thomaning kan penlo. Lunse ronghang lapen Indira terang pia sopo torun ronghang kesu kacholong lok penajok se penang an celang ponlo. Setame ang thek che theklong ledet penajok kedamtang tarik pli Arni Difu Medical College Hospital an kiso chiponlo. Lasi doktor atum kipu ateng brain along si lang do o pusi doktor atum pen than ponlo. Nomamat Medical College Hospital along ICU along si selang pon bom lang. Lasi lunse rong hang lapen Indira terang pi alang litum ahin pen katuning ripon ateng alam kelapuson hello. Local MEC Sarbon Kumar Telenga Anperta KACC Kachari Pon Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong keja ki theki dingatum kesu kachelang chiapan nang rabdin bek thaputa chuning ripon News Desk Report Divide 365 Karbi Live.